Nuer community. A jɛn ɛn Gatwec Kaŋ dhuɔ̱ɔ̱r ni mɛ dɔ̱ŋ la liŋ ni kä social media tëëkɛ Gatwec Kaŋ mi puɔr jakam raar duŋ mɛn. Ɛn go̱o̱r ɔ bɛy bi la̱r thuɔ̱k kiɛ bɛy bi la̱r sikiri in lɛ rɔɔdɛ. Okay. Dɔ̱ŋ cia liŋ tëëkɛ dho̱l mi tɔt mi ci lat ɛn ɣöö kɔn dhɔl ɛn go̱o̱r kɛ cukɛ mam minä go̱o̱r nɛy kɛ wal. Jesus. Ɛn täämɛ cɛ jɔɔc ca yɔ̱r kä Makuei ɛn ɣöö tëëkɛ dho̱l mi lät ji̱. Cɛ gul jɔɔc ɛn te diaal a lat ɛ tɔ̱nä cɛ gul a ca̱r lat kɛ mɔ. Cɛ gul jɔɔc ɣöö tëëkɛ gat mi gul ɛ tueth jɔk mi kɛ kui̱ ko̱o̱p bɛ Nyakal kun ɛ naŋ ko̱o̱p ɛn kamdä kɔn Nyakal. Guic kɛ jɛ thilɛ man pi lɛk ɛ dee ro̱ŋ thi̱n. But ci dho̱l ɛ go̱r ɣöö bɛ tueth. Bä ruany ti jiäk bä kulɛ lat bi Nyakal kulɛ dhɔt. Ɛn liɛmɛ ni ɛ gaa ni ɣöö lar jɛ gaa jiök gaa jak nɔmɔnɛ mi wa car kɛ wär thiaŋ. Ca ji̱ kɛ la ciɛm ɛlɔ̱ŋ. Ɛn palɛ ɛ kɛ. Ɛ tueth ɛ jɛn lɛr ɛmɔnɛ ɛ jɛn yɛr cär kä. La te lar cɛn cɛn ni. Ɛn te cɛ kulɛ lɛr la ɣöö cɛ luny guäthä. Liɛmɛ ni ɛ yɛn Nuer community ku ɛ cua nyier gaa. Ciɛ lɔcdɛ mɛ lat kɛ mɔ kä ciɛ carɛ mɛ lat kɛ mɔ. Ba tëëkɛ ram tueeth niɛ. Ɛn täämɛ diɛ bɛ nyanɛ. Kam nɛn kɔn Nyakal bä cɛ dee lo̱k bä cɛ dee dhɔt duni ci nɛ wä mi gɔw nɛ ɛn täämɛ. Kualɛ lim ni ku, ɛn cua nyier ŋot ɛn gatdun cɛ luny kä position dä. Ɛn guɔ.